Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Kullu nafsin dzaiqatul maut, wa innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah. Faman zuhziha 'anin nari wa udkhilal jannata faqad faz. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul gurur. Sadaqallahul azim. Hadirin dan hadirat, jamaah takziah yang dimuliakan Allah. Ilalenna kesempatangnge, pada engkaki maddeppungeng ilalenna onrongnge, sehubungan alissungenna lao ri pammasena Puangnge, salah seorang keluarga kita, salah seorang siaji selletta, iyanaritu alena almarhumah Ibu Deng. Tennapodo hadereketta ilalenna onrongnge, pada engkaki mancaji pappasabbara, mancajiwi paddagaraga, mancaji pabbura kepada seluruh keluarga yang ditinggalkan. Nennia tennapodo hadereketta ilalenna onrongnge, pada engkaki mello doangiwi alena almarhumah ini. Hadirin dan hadirat yang dimuliakan Allah. Dari sekian banyak rahasia Allah, egana rahasiana Puang Allah Ta'ala, termasuk kematian ini adalah rahasiana Puang Allah Ta'ala. Engka ayat narampe Puang Allah Ta'ala ko Korangnge. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Innallaha indahu ilmus sa'ah, wa yunazzilul ghaitsa, wa ya'lamu ma fil arham, wa ma tadri nafsum madza taksibu gada, wa ma tadri nafsum bi ayyi ardin tamut, innallaha alimun khabir." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Innallaha," majeppu Puang Allah Ta'ala, "indahu ilmu." Alenami Puang Allah Ta'ala masero missengngi. Aga iyaro? Ayana rahasiana Puang Allah Ta'ala ya. Engka rahasiana Puang Allah Ta'ala dan Allah yang Maha Tahu itu. Aga ero? Nomoro siddi as-sa'ah. Iyanaritu akkamakeng lino. Jadi, magi upalettukengngi, mega na kareba-kareba makkekkue makkeda macaweni kame lino. Ya, mega na kareba-kareba. Magi nengka kareba-kareba makkaro, karena ada tanda-tanda. Iya, ada tanda-tanda. Narekko nasekkoro engka salo okkoro narekko mettini ero, macam tu kame lino. Ya. Engka tappareng ero narekko mettini ero, ya, berarti tanda-tanda kiamat. Ya. Itu hanya tanda-tanda. Kepastian hari kiamat tidak ada yang tahu kecuali Puang Allah Ta'ala. Bennengnge, ya, bennengnge ro makkada nalengngi paddissengeng untuk akkamakeng, Nabitta na sendiri missengngi. Ya. Wettunna siolo sipattumpu uttu malaikat Jibril sibawa Nabitta. Makkutana malaikat Jibril, "Mata sa'ah ya Rasulullah, uppanna kame lino?" Aga naseng Nabitta? De ito missengngi to makkutanaiye, taitanaiye. Iya. Bettuanna de wissengngi. Ya, de wissengngi. Nabitta sendiri de nissengngi kapan hari kiamat, apalagi kita. Ya. Jamaah yang dimuliakan Allah, beberapa tahun yang lalu juga seperti itu. Karena nanti tahun 2000 sekian akan terjadi kiamat. Ya. Tapi sebenarnya itu esso kiamat, engka yaseng kiamat biccu. Ya, kiamat biccu. Kiamat kecil itu, alena almarhumah ini. Alena almarhumah sekarang ini, kame'ni terjadi kiamat untuk dirinya. Ya, napoleni akkamakeng lino tu alena. Jadi narekko mateni tu tauwe, berarti sudah datang hari kiamatnya. Jamaah yang dimuliakan Allah, yang kedua, termasuk rahasia Puang Allah Ta'ala, wa nunazzilul ghaitha. Iyanaritu aturungenna bosie. Itu aturungenna bosie termasuk rahasiana Puang Allah Ta'ala. Manusia hanya memprediksi. Ada Badan Meteorologi Geofisika itu, BMG, itu hanya meramalkan. Kada nanti, umpamanya besok terjadi awan, berawan di sini untuk Sidrap umpamanya, itu hanya ramalan, ramalan cuaca senna. Kepastiannya tidak ada yang tahu. Ya, jadi itu yasengnge bosi, aturungenna bosi, Puang Allah Ta'ala masero missengngi. Manusia hanya memprediksi, ya, mengira-ngira. Sekarang ini kita berharap, kada meloki napanurung Puang Allah Ta'ala bosina, ya, kita berharap, kita berdoa. Di masjid kita ini, ya, selalu kita berdoa. Ya, imiro senjatata idi. Nasaba makkeda Nabitta, "Ni'ma silahul mu'minina as-sabru wa du'a." Sideceng-decenna senjatana to mateppe'e agero? Asabbarakeng sibawa perlu doa. Ya. Kematian ini neloreng Puang Allah sabbara. Iyanaro senjatata, sabbaraki. Ya. Termasuk senjata kita adalah berdoa. Untuk berharap hujan, ya kita berdoa. Nasaba Puang Allah Ta'ala missengngi. Ya, Puang Allah Ta'ala. De napada ero negara-negara yang maju itu, engka yaseng hujan buatan. Makkabbuai bosi. Ya, hujan buatan. Jamaah yang dimuliakan Allah, kemudian selanjutnya, "Wa ya'lamu ma fil arham." Puang Allah Ta'ala masero missengngi apa yang ada di dalam rahim. Rahim ibu itu. Okko parimananna makkunraie. Degaga masero misseng kecuali Puang Allah Ta'ala. Magi pale nengka missengngi, itu hanya prediksi. Biasa mau ita salah. Kada magani tu hasilna, kada i orane. Sisenna jaji, ternyata makkunrai. Jadi itu hanya prediksi. Mape'ni, mape'ni dena cocok. Ya, biasa to cocok. Ya, biasa to cocok. Oleh karena itulah, yang paling tahu isinya itu rahim adalah Allah. Adanna Puang Allah Ta'ala kukurangi. Ya. Jadi tidak bisa dipastikan. Kade pasti matu jaji makkunrai, tidak boleh. Tidak boleh memastikan seperti itu. Kalau mengatakan menurut komputer, ya sudah di USG itu sudah dilihat. Menurut itu, perkiraannya adalah laki-laki, umpamanya, perkiraannya. Tidak boleh mengatakan pasti laki-laki. Ya, tidak boleh. Karena selama ini biasa mau salah. Ya, biasa salah. Jamaah yang dimuliakan Allah. Kemudian selanjutnya, "Wa ma nafsum madza taksibu gada." Apa yang kita akan lakukan besok, tidak ada yang tahu kecuali Allah. Adanna Puang Allah Ta'ala. De mulle misseng, de mulle pastikangngi aga melo mupegau baja. Itu hanya direncanakan. Direncanakan mi di makkeda baja narekko ele meloka. Narekko rawengi isie, narekko wenni isie, itu hanya perencanaan kita. Makanya, napagguruki Puang Allah Ta'ala ko Korangnge. Ketika merencanakan sesuatu, puada makkeda, "Insya Allah." Narekko napueloi Puang Allah Ta'ala. Magi nakkeda, "Insya Allah," Puang Allah Ta'ala missengngi. Mappasanreki okko Puang Allah Ta'ala. Makanya sebagai manusia tidak boleh memasti-mastikan. Kada pokokna pasti jokka ka baja. Biasa tassala ko makkiro. Iya makkedaki, "Insya Allah. Insya Allah, saya akan datang." Iya, bettuanna ipaddiolo Puang Allah Ta'ala, insya Allah, mudah-mudahan Allah memberikan izin, insya Allah saya akan datang. Iya. Seperti itulah perencanaan manusia. Kemudian selanjutnya, termasuk rahasiana Puang Allah Ta'ala, iyanaritu, "Wa ma tadri nafsum bi ayyi ardin tamut." Kada Puang Allah Ta'ala, de mussengi di mana bumi tempat kamu meninggal. Tegi monroki monro mate. Itu rahasiana Puang Allah Ta'ala. Biasa rencanaka makkeda, melo ladde ka seddi okko ka bolaku monro mate, ya, namanya rencana. Tapi ternyata okko pallawangengnge monro mate. Mega to makkaro, melo mate ke bolana, bolo loppo bolana, tapi ternyata okko pallawangengnge monro mate. Iya, okko pallawangengnge. Okko rumah sakit, okko bolana tauwe. Tidak bisa kita pastikan seperti itu. Ya. Biasa mitu tauwe nello ko Puang Allah Ta'ala. Makkeda, "E Puang, narekko pole, narekko pale talai taro-tarota Puang, melloka kasi okko na bolaku tala taro-tarota." Ah, biasa tu mello te makkaro. Okko no kasi bolaku. De umelo mate ko pallawangengnge. Kita bisa minta seperti itu. Ya. Iyana tu biasa napaggurangi to panritata, makkeda narekko meloki napappettotori Puang Allah Ta'ala mateki ko bolata, iya engka tu biasa baca-baca. Narekko meloki sale bolata, apalagi narekko mabela-bela melo to jokkai, meloki mallimbatasi, biasa makkeda baca, makkeda, "Innalladzi farada alaikal Qur'ana laradduka ila ma'ad." Ya, biasa napagguru-guru tero. Maka narekko meloki mate okko bolata, aja nako pallawangengnge. Ya. Aja nako ki ro pallawangengnge monro mate, yello ri Puang Allah. Inaro baca-bacana ro. Aja nako ki somparetta monro mate, okko ki bola tudangetta. Ya, makkeda narekko meloki sale bolata, baca yolo ye. "Innalladzi farada alaikal Qur'ana laradduka ila ma'ad." Ya. Hadirin dan hadirat yang dimuliakan Allah. Oleh karena itulah, magi narahasiakan Puang Allah Ta'ala, ya, untuk malleggai kesombongan manusia. Ya, kesombongan. Biasa tu ada kesombongannya. Selalu memasti-mastikan dengan ilmunya yang tinggi, dengan kecanggihannya, napasti-pastikan itu. Ternyata itu sudah diberitakan oleh Allah bahwa Allah lah yang lebih tahu tentang itu. Nah, termasuk tadi ini, di mana kita berada, di mana tempat kita meninggal, maka hanya kita berharap dan berdoa. Yello ri Puang Allah Ta'ala makkaro. Yang jelas bahwa idi maneng ki hadir, yang namanya kematian itu akan pasti dan pasti akan menjemput kita. Demi ni rissa makkeda uppanna. Biasa tu tau narekko tania makkeda, "Magi je depo mabbere jama?" Makkeda, "Topa seddi bela. De topa seddi mabela manu mopa. Manu anu pi matu. Ya matoa-toa pa nappa massempajang." Orang yang seperti ini, Pak, biasa kan makkeda orang ini sombong sekali. Iya. Dero nisseng makkeda dero malakal maut tole ko siadeppeta. Tole engka tu malakal maut ko siadeppeta. Iya. Apalagi malakal maut, wekka lima tu lo cele-celeki dalam sehari semalam. Jaji ilalenna sesse siwenni, wekka lima tu engka malakal maut cele-celeki, demi tu nirita. Nasaba narekko iritai, lariki. Iya, lariki. Engka cele-celeki. Yang menjadi masalah adalah kalau cele-celeki matteru marala. Kalau cele-celeng ro, kaje mese okoro. Sisenna, ternyata bali bolana mate. Nakkeda, selale malakal maut, lengi na cellengi, lengi nala. Ya, jadi di mana ki hadir? Aja lalo takkada sehat mopa. Justru karena sehat kita, pergunakan sehat itu untuk pakanjaki badata. Mega to makkoke, massesse kale. Liwa sesse kale namage. Malasa mani apa menga. Tapi engka to kungka. Iya. Malasa mani, kepo mani, mapeddi mani ajena, napa melo lo masiji mabberjama. Agapi? Nakeponi. Ya, tapi engka tu engka. Maka dengka ro pengeluaranna, ditopa namate. Ya. Yang jelas bahwa idi maneng ki hadir. Narengngi kesempatan Puang Allah Ta'ala. Sehat, magalaki, magalaki manre, magalaki jokka, magalaki matinro. Pergunakan sebaik-baiknya. Iyaro awatang nawerengngi Puang Allah Ta'ala magi. Engka cappa'na, ada batasnya. Seluruh yang Allah berikan di dunia ini ada semua batasnya. Waramparangngi, Pak, aja takkeda sogi-sogi moka seddi, engka tu cappa'na. Engka maneng balinna gagae. Hari ini mungkin kita kaya, tapi baja, wae, nalai Puang Allah Ta'ala taro-tarona. Iya manna iya dati, narekko melo mala taro-tarona Puang Allah Ta'ala, de gaga napassangadi Puang Allah Ta'ala. Ada orang yang hari ini mallangga-langga bolana, make gaduina, tapi nanre api, tapa bangkaro silalona. Tete, napitangi Puang Allah Ta'ala ya. Oleh karena itulah, idi maneng ki hadir, ketika menghadiri kematian seperti ini, mari kita menyadari diri bahwa apa yang dialami almarhumah hari ini, itu juga akan kita alami. Tinggal menunggu waktu. Waktu mani tataja. Iya, matu ka kurawengi, baja kuelei, baja kurawengi, sangadi kuelei, sangadi. Yang jelas, kita semua akan mengalami apa yang dialami alena almarhumah. Hadirin hadirat yang dimuliakan Allah, kemudian selanjutnya, alena almarhumah sekarang ini membutuhkan doa kita semua. Itu narekko mateni tauwe, sangat membutuhkan doa. Bennengnge, bennengnge narekko mateni tauwe tidak membutuhkan doa, dena nisempajangi to matewe. Kenapa? Ketika mayat itu disalatkan, narekko sempajangi to matewe, isinya semuanya doa. Allahu Akbar, takbir pertama, apa yang kita baca? Ibaca suratul Fatihah. Fatihah adalah doa. Allahu Akbar, membaca salawat. Salawat adalah doa. Takbir ketiga, Allahu Akbar. Allahumma ghfir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha. Itu adalah doa. Takbir keempat, Allahumma la tahrimna ajraha wa la taftinna ba'daha waghfir lana wa laha wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil, itu adalah doa. Empat kali kita takbir, sempajang to matewe, semuanya doa, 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 dan doa. Ini membuktikan bahwa ketika orang meninggal, sangat-sangat membutuhkan doa kita semua. Makanya, dena gaga pada upe'na siddi to mate narekko mega to sempajangi. Dena gaga pada upe'na siddi to mate narekko paddimonrinna mega to mello doangiwi. Pada alena almarhumah ini. Narekko meloki mita tanra mupakenna almarhumah ini, narekko mega sempajangi, mega melo doangi. Makanya tabe, seluruh keluarga dekatnya ini aja tapaja mello doangi alena almarhumah ini. Puraki massempajang, tello doangi si. Tello doangi si. Iya. Iyanatu to panritata. Ya, ini juga kemarin saya sampaikan. Iyanatu to panritata, pukangka yero engka yaseng wenni tellunna, wenni pitunna, wenni patappulona, wenni siratuna. Iyanaro gunana ro, melo yello doangi to matewe. Melo yello doangi. Siapa tahu engka kasi to mate, degaga keluargana mengerangi. Degaga. De nissengngi mello doangi ro keluargana. Iyanatu biasa molliki tau. Molliki tau supaya engka kasi mello doangki. Tapi seandainya idina missengngi mello, idina mello doangi mi. Idina mello doangi. Idina mello doangi to mateta. Setiap puraki massempajang, tello doangi alena almarhumah ini. Iya. Jamaah yang dimuliakan Allah. Oleh karena itulah, tabe, idi maneng ki hadir, engka maneng to mateta ya. Engka maneng to mateta. Oleh karena itu, aja tapaja mello doangi. Setiap puraki massempajang, tello doangi to mateta. Puraki massempajang, aja na to makkedde pole onroang sempajangetta, kecuali tello doangi to mateta. Tello doangi. Aga sabana? Ada nanti satu saat, alena almarhumah ini tidak ada lagi yang mendoakan. Engka matu wettu alena almarhumah de gaga mello doangi. Ye ko mage? Narekko de na gaga paddimonrinna mengerangi. Ye. Nalani taung, puluhan tahun, nalani 10 taung, biasa tu de na gaga marengerang. Makanya tabe di maneng ki aja lalo gaga mallupai to mateta. Iyanatu passabarenna, narekko tollo kuburu'e, tollo kuburu'e, tita-tita kede. Engka kasi to matewe, engka to lo toka lo siarai indo'ku, engka kuburuna ambo'ku kuro, engka kuburuna nenekku kuro, loki siarewi, tello doangiwi. Nah, ini tu kanjani to TTJ, alhamdulillah. Ya, Allah marto mateta luar biasa. Iye. Messumi nateng maga senna iye. Ya, idi manengnge mega to tama ku mai Magi nasaba begitu mudahnya. Ya, mega kampong makkekkewe siladde diruntu akkuburukeng. Iya. Saya beberapa bulan yang lalu okko ka daerah Penrang, kede manrasa ki di Pak kue. Kede mage, melo ni penno akkuburukengnge kue. Makkeda tega ni monro, makkuburu matu. Kede ka, alliki tanah, na ena tu tane maka soli. Ya. Oleh karena itu, alhamdulillah, die. Ya, makanya setiap saat bisa kita ziarah kubur. Loki massiara kubur. Loki kura siara kubur na tomatoatta, indotta, ambotta, neneta, amureta, loki siara kubur. Supaya pada engkaki selalu mendoakan, plus kita mengingat mati. Jadi gunana sebenarnya kita ziarah kubur, meloi yengngerang amatengengnge. Termasuk hari ini, engka alena silessureng selletta, engka alena almarhumah ini, meloi yengngerang amatengengnge. Makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Kafa bil mauti wa'iza." Mamadeni amatengengnge, makanja ladde yala pangaja. Pangaja ko idi, tale pangaja ko aleta, tapalesu ko aleta. Makkedai, kita semua akan meninggalkan dunia ini, kita akan menghadap kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jamaah dimuliakan Allah, oleh karena itulah mudah-mudahan idi maneng engki hadir dan seluruh keluarganya pada kaki sabbara tarimai keputusan Puang Allah Ta'ala. Kemudian mudah-mudahan kepada alena ro keluarga almarhumah ini pada kaki simata melo doangi. Sebagai persembahan terakhir, saya mengajak kepada seluruh yang hadir pada kesempatan ini, iya se bola, iya wa bola, okko iya wana tendae. Mari kita bacakan suratul Fatihah kembali kepada alena almarhumah Ibu Deng. Kemudian selanjutnya kita akan baca doa. Mari kita mulai. Ila hadratil Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ila ruhi. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Mari kita berdoa. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala khatamil anbiya wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir laha warhamha wa afiha wa'fu anha wa akrim nuzulaha wa wassi' madkhalaha waghsilha bil ma'i was salji wal barad wa naqqiha minal khataya kama yunaqqa thawbul abyad minad danas wa badilhu daran khairan min dariha wa ahlan khairan min ahliha wa qiha fitnatal qabri wa min adzabin nar. Allahumma ya Allah, ampunilah segala dosa dan kesalahan almarhumah ya Allah. Allahumma ya Allah, terimalah segala amal kebajikannya almarhumah ya Allah. Allahumma ya Allah, lipat gandakanlah segala amal kebajikannya almarhumah ya Allah. Allahumma ya Allah, jadikanlah kuburnya ya Allah sebagai taman dari taman-taman surgamu ya Allah. Luaskanlah kuburnya ya Allah, terangilah kuburnya ya Allah. Allahumma ya Allah, berikanlah kesabaran dan ketabahan kepada seluruh keluarga yang ditinggalkan almarhumah ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin